Nō reira kei ngā uri o te mokopūrongo huri noa i te motu tēnā koutou katoa. Nō te ata tonu nei ka hui ngā kapa haka o Te Tai Tokerau, ā, ko tā rātou whakatau kia tū tonu te whakataetae ā-rohe o Maranga Mai e te iwi. Ahakoa kei raro te rohe i te karangatanga ohotata i tēnei wā nei. Ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei wā nei, ko te Toihau Tuarua o te Waitangi Cultural Committee, a Rōpata Diamond, nō reira e te tuakana Rōpata e mihi ana ki a koe i tō hono mai i tēnei wā. Tēnā koe e hoa. E mihi atu ana ki a koe otirā ki a koutou. Ropata ahakoa ngā waipuketanga, ngā haukerekeretanga, ngā huarahi kua katia i roto i Te Tai Tokerau, i whakatau rā koutou kia haere tonu te kaupapa maranga mai. Nā te aha? Āna, i whakarongo mātou ki ngā whakatūpatotanga a ngā ratonga mate whawhati tata e meinga mai ana i te rā o inanahi kia kaua rawa e kupe nei i rongi ngā rori. Nō te atatū nei i hui tahi atu nei ngā ratonga, ngā kaunihere, otirā mātou katoa o te komiti nei, me te whakataunga atu e kua paki mai te rā, ko, ko whiti mai anō a Tamanuiterā, me tā rātou tautoko nei i tā tātou kaupapa. Ko te hihia a ngā kapa 14 tēnei, nā reira ko tā te komiti e tautoko atu ana i te hihia a ngā kapa o Te Tai Tokerau. Ka pai te whakatika au ki te pātai i tēnā pātai ki a koe mēnā e tautoko ana te katoa o ngā kapa o Te Tai Tokerau i tēnei whakatau. Nō reira, mihi ana ki a koe i tēnā whakautu. Engari e te hoa, mēnā i tahuri koutou o te kōmiti whakahaere ki te whakakore, ki te whakatārewa rānei i te whakataetae, he aha te utu ki ngā kapa, he aha hoki te utu ki ngā rohe? He nui. He nui te utu ki ngā kapa, ka mutu he nui anō te utu ki te komiti whakahaere ā-rohe nei. Nō reira, i āta matapaki, i āta wānanga mātou i te rā o inanahi, me ngā kōrero a ngā koromatua o Whāngarei Te Renga Parāoa, me ngā ratonga mate whawhati tata e meinga mai ana, kua whiti mai a Tamanuiterā hei te rangi āpōpō, hei tēnei rangi tonu nei, ka mutu, hei tā rātou, i roto i ngā whakatūpatotanga, me āta whakaaro atu ana tātou ki te ua marangai, ka heke mai hei te Rātapu, hei te Mane rānō e tū mai nei. Āe rānei he kapa o Te Tai Tokerau whānui kua makere mai i te kāhui o tēnei whakataetae i te mea kua kī atu rātou kāre e tae atu he uaua rawa kua katia ngā huarahi e kore rawa mātou e tae atu ka makere mātou i te kaupapa he āe rānei he kapa kua pērā tā rātou kōrero atu ki a koutou. Kotahi noa te kapa kua makere mai nei i tā mātou whakataetae i tēnei tau, ko ngā kaumātua o Ngāti Wai tērā. Te nuinga o ō mātou ruruhi, ō mātou kaumātua kua mau ki te riu o Whangaruru, ki roto ki a au i te kāinga nei, nō reira ko tā mātou o te iwi o Ngāti Wai ki a rātou kia noho haumaru rātou ki te kāinga. Engari te toenga atu ka tū hei te rangi āpōpō. Ka raru rānei te maha o ngā kapa ka whakakanohi i Te Tai Tokerau ki Te Matatini i te makeretanga o tērā kapa kotahi? Nō, kahore rano. 13 tonu ngā kapa ka tū ki roto i tō mātou whakataetae ā-rohe, nō reira taea tonu mātou te tuku i ngā kapa e whā hei whakakanohi i a mātou o Te Tai Tokerau. Ka pai. Hei whakakapi ake e te rangatira, kua kī mai koe kei te whiti te rā ki waenganui i a koutou i tēnei wā tonu nei, ahu atu ki āpōpō, ka paki anō hoki āpōpō. Engari, he aha tāu e rongo ana i ngā whānau o Te Tai Tokerau, o Matamatahuānga i roto i ngā iwi e pā ana ki te whiu a te huarere ki runga i a rātou i roto i ēnei rā tata nei? Kei te pai rātou, kei te ora rānei rātou, he aha ngā kōrero mō ngā whānau me ō whanaunga i roto i Te Tai Tokerau? E whakaaro nui atu ana mātou ki te nuinga kua aupēhi nei i ngā whakawhiunga a Tāwhirimātea i te ua marangai i te rā o inanahi. I te mea kua kite atu tātou ko waipuke katoa ngā riu, ngā kāinga, huri atu, huri mai i te Tai Tokerau. Nā reira ko te whakaaro nui atu ki a rātou. Kua aro atu ana ngā ratonga hauora Māori huri i te Tai Tokerau ki te tauawhiawhi i a rātou me ō tātou marae, Katoa huri atu, horapa mai i Te Tai Tokerau, nō reira kei te tihi o whakaaro rātou katoa. Engari, i tēnei wā tonu, ko tā te whakatau a te komiti whakahaere ki te hunga marea, Me noho tonu koutou ki te kāinga, me mātakitaki tonu nei i ngā kapa haka ki runga i te mataora nei. Ka tū ko ngā kapa 13, nā reira, rawa kē mātou e hihi ana te nuinga, te rahinga o Te Tai Tokerau ka whakaeke mai nei ki runga i a Whāngarei Te Renga Parāoa hei te rangi āpōpō. Ko tā mātou i runga i ngā whakatūpatotanga, i runga anō hoki i te haumaru, me noho tonu ki te kāinga. Ka rawe a Rapata e mihi ana ki a koe e te tuakana i te ataahua o ngā kōrero. Kua oti nei i a koe te whakatakoto hei taringa whakarongotanga ake mā te marea puta noa i te motu ko au tētahi ka āta noho ki mua i te aroaro o te pouaka whakaata āpōpō kia kite mārika atu ai au i te kounga o ngā kapa haka o roto i Te Tai Tokerau nō reira Ngā manaakitanga ki runga ki a koutou katoa o Te Tai Tokerau i tēnei wā o te karawhiu a te ua, otirā i tēnei wā e eke nei ngā kapa haka o te rohe ki runga i te atamira o Tānerore. Ka mihi ki a koe e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe.